kaZefaniya isahluko sokuqala iyafundeka. Ilizwi likaYehova elafika kuZefaniya unyana kaKhushi, unyana kaGedaliya, unyana ka-Amariya, unyana kaHezekiya, ngemihla kaYosiya, unyana ka-Amoni, ukumkani wakwaYuda. Ndiyakususa ndiyisuse into yonke ehlabathini, utsho uYehova. Ndiyakususa abantu neenkomo, ndiyakususa iintaka zezulu, neentlanzi zolwandle, nezikhubekiso kunye nabangendawo. Ndibanqamle abantu emhlabeni, utsho uYehova. Ndiyawusolula isandla sam phezu koYuda naphezu kwabemi bonke baseYerusalem. Ndinqamle kuyo le ndawo amasalela akwaBhali negama lababingeleli abangengabo, kunye nababingeleli nabaqubula komkhosi wezulu phezulu kwezindlu, nabaqubuli abazinikela kuYehova ngesifungo, befunge ukumkani wabo, nababuya umva kuYehova, nabangamfunanga uYehova, abangamquqelanga. Yithini tu ebusweni beNkosi uYehova, ngokuba isondele imini kaYehova, kuba uYehova ulungise umbingeleli, ungcwalise abamenywa bakhe. Uyakuthi ngemini yombingelelo kaYehova ndibavelele abathetheli noonyana bokumkani, nabo bonke abambatha izambatho zolunye uhlanga. Ndibavelela ngaloo mini bonke abatsiba embondweni womnyango, abazalisa indlu yenkosi yabo ngogonyamelo nenkohliso. Kuthi ngaloo mini, utsho uYehova, kuvele ilizwi lokukhala esangweni leentlanzi, kuvele nokubhomboloza kowesibini isahlulo somzi, kuvele kuqhekeka okukhulu ezindulini. Bhombolozani bemi basemgongqweni, kuba badakile bonke abantu bakwaKanani, banqonyule bonke abathwali besilivere. Kuya kuthi ngelo xesha ndiyigqutha-gquthe iYerusalem ndinezibane, ndiwavelele amadoda agovelele ezintsipheni zawo, atshoyo ukuthi entliziyweni yawo uYehova akenzi okulungileyo, akenzi nokubi. Ubutyebi bawo buya kutyidwa, nezindlu zawo zibe ngamanxiwa. Akhe izindlu angazihlali, atyale izidiliya angayiseli iwayini yazo. Isondele imini enkulu kaYehova, isondele, ikhawulezile kakhulu. Yivani, imini kaYehova liyakhala ngokukrakra kakhulu igoka. Yimini kaYehova liyakuphuphuma ngomsindo, yimini yembandezelo nocutheko, yimini yentshabalalo yakwantshabalala, yimini yobumnyama nesithokothoko, yimini yamafu, amafu amnyama, yimini yezigodlo nokuhlaba umkhosi emizini enqatyisiweyo neseliqoqweni olude. Ndiyakubabandezela abantu bahambe ngokweemfama, kuba bonile kuYehova. Liphalazwe igazi labo njengothuli, nenyama yabo njengobulongwe, nesilivere yabo negolide yabo ayisayi kuba nako ukubahlangula ngemini yokuphuphuma komsindo kaYehova. Lotshiswa lonke ihlabathi ngomlilo wekhwele lakhe, ngokuba uyakubaphelisa inene, abenze into ekhwankqisayo bonke abemi behlabathi.